Araq due penyebab manusie ndin mele ngaji, ndin mele tobat, abot sembahyang, zikir ndin mele, besedekah pelit. Lamun wah manusie dait penyakit enin, due penyebab saq paling beleq. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Senenten man mulai ngaji, tiang nunas sama pelungguh. Kadin saq ndin araq kecengor kecanger malik. Nggih. Begitu kita mulai ngaji, wah ndin araq saling urus begoret-goret. Inget inaq, dendeq bepisi-pisi karena wajib pekleset tembareh niki silaq. Nggih. Saq dateng adeq nurus diriq, dendeq araq besilaq-silaq. Bareh masin saq ndeq taon diriq injuk tengaq niki silaq. Karena lamun tesaling pesilaq, burung tiang ngaji. Siq tiang urus dengan doang. Siap, Ibu? Siap, nggih. Ibu engkah kecengor-canger malik. Semua hadap sini. Saq dateng adeq entoko, ie seta burung ngaji. Karena kenapi aran kesenangan ngaji niki lamun fokus. Lamun masih ngandang muri, lamun masih ngandang tutu, burung taendeng basen tuan guru. Ndeq tiaq mauq keberkahan. Ape mauq kedit met boye kesolah kedi tenun baruq niki silaq. Sehingga mangkin silaq, karena ngaji niki harus seneng, ndeq kanggo susah. Coba senyum selapuq juluq. Ah, dendeq araq nyebeng-nyebeng, harus senyum. Bareng-bareng harus, coba senyum dulu. Alhamdulillah. Aman. Lamun wah ngeleliq berarti taun terima ilmu. Karena leq oneq menutat tenaq siq Ustaz Adi Ananda Al Mukarram, lueqan nyebeng. Makan dia mau kesenangan dalam ngaji. Yang puk tenaq am, sendi teman ngaji juluq ngaji, sembahyang, ibadah. Nah, iye boyaq mangkin. Lamun dateng-dateng susah, jaq uleq bae niki silaq. Nah, mangkin silaq. Kita tinggalkan saq lueq utang, kita tinggalkan dulu, saq susah kita tinggalkan, saq wah besiaq kance senine semamen kita tinggalkan, saq ndeq bedoe kepeng kita tinggalkan. Hari ini kita bahagia. Kita bareng-bareng, kita sang ndin tao base Sasak, ite sen, wah seneng ngeminaq? Alhamdulillah. Aman. Lamun wah seneng, jaq berembe-rembe tepengaji niki silaq. Nah, mangkin silaq di tahun baru Hijriah niki, tebareng-bareng peseneng diriq lewat agame. Ndeq talitu ngaji boyaq kepeng. Yaq litu seneng dengan agama. Makanya, inaq araq bae, inaq ni saq demen loq ngeraos, semeno taq ngandang muri. Engkah, engkah bepisi-pisi lamun mele ngeraos ngerumun mesaq mentahan. Engkah tenaq ketuan dengan malik, tiang ndeq demen ngaji araq dengan ngeraos. Karena ndin araq berkah am. Dose mauq ngeraos, ganggu dengan lain. Kan mempesek-pesek dengan. Kecuali ngerumun mesam jaq joga ngaran, niki silaq. Karena tiang inaq, kembeq nampuk didik dengan ngaji meno, kadit saq berkah. Timaq jaq dateng sekali laguq araq kene nen. Ni uleq-uleq, ndin araq mauq, nape mauq ngeraos. Nah, silaq mangkin, wah, dendeq andang muri, pelungguh fokus ke depan, sambil mengingat dosa, sambil mengingat, oh, wah toaq, kendiq ke bejoraq, wah toaq yaq serius ngaji, wah toaq yaq serius ibadah, maka ini makna tahun baru hijrah. Supaya kita dekat dengan Allah. Ampure, inilah cara ngaji. Makanya subhanallah, mangkin tebareng-bareng isi atit, isi tasbih, takbir, tahmid, dan tahlil dengan harapan doa. Mudah-mudahan saq sakit kadin saq teicanin sehat. Amin. Bareng-bareng beleqan. Saq sakit mudah-mudahan sehat. Amin. Saq araq utang mudah-mudahan lunas. Amin. Saq susah kadin saq engkah susah. Amin. Malik napi aran, saq ndeqman mauq jodoh kadin bejodoh. Saq araq cobaannya, mudah-mudahan diberikan jalan keluar dari semua cobaan kita. Amin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil. Sama-sama, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang dewek hormati, muliakan, cintai, kita sama-sama takzimi Nanda Al-Mukarram Ustadz Dedi Karyawan. Kita doakan beliau dan keluarga mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, murah rezeki, serta apa yang beliau cita-citakan dalam pondok pesantren niki, majelis niki, Allah memberikan ridha dan kemudahan untuk membimbing kita semua, anak cucu kita menuju bahagia dunia dan akhirat. Bisyiril Fatihah. Yang dewek hormati dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kadit saq telang ngandut mangkin yaq semprak diriq dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Begitu tiang bilang jamaah, langsung kita sama-sama mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jamaah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, keluiq pendait tetirup. Wat susah, wat seneng. Wah naraq kepeng, wah ndeq naraq kepeng. Wat sehat, wat sakit. Wah nyebeng, wah ngeleliq. Tetep pedait niki. Laguq timan lueq kurang, tepedait kance akhir tahun daripada 1446 Hijriah, muq mangkin berada di 1447 Hijriah. Napi makne saq paling beleq? Umur beromboq, jatah irup kari sekediq. Nah, iye yaq tenget mangkin. Bangge laloq ninaq imuk, sire belo umur, laguq din taon teq kubur sire rapet. Kubur sire rapet. Karena perjalanan irup pelungguh de senamian niki susah senang, senang susah mati. Coba bareng-bareng. Susah senang, senang susah mati. Sehat sakit, sakit sehat, Cak bareng-bareng kan saya inget ni, dia ni susah ya yuk niki silaq. Karena susah mah, yat seneng mah. Nah, coba ye tenget mangkin. Kadin saq sugih ndeqn sombong, saq jeleng ndeqn saq comon lalu. Nyomot mesaq payeng jarlang, kan mati masih inaq niki silaq. Nah, silaq ye tat berpikir mangkin nggih, bareng-bareng niki silaq. Susah senang, senang susah mati. Sehat sakit, sakit sehat mati. Sugih jeleng, jeleng sugih mati. Ngeleliq nyebeng, nyebeng ngeleliq mati. Maka mati doang yaq tipaqat. Sehingga hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, santat masih irup sehat jelo niki tekadun solah-solah untuk ibadah. Karena napi basen ulama, hus hayatik qabla mautik, hus sehatik qabla saqamik. Fa innaka la tadri ma, fa innaka la tadri ma ismuka gadan. Maka lamun mele seneng eleq dunia dan akhirat, kadu gamaq irup sendeq mam mati. Kadu gamaq sehat sendeq mam sakit. Inget-inget inaq. Kadu irup sendeq man. Coba bareng-bareng ni, dendeq ngandut-ngandut. Kadu irup sendeq man. Kadu sehat sendeq man. Sakit. Subhanallah. Kan tahun baru harus ngaji selo. Tiang ndak akan buka, mangkin ngaji lepas niki silaq. Nggih, nanda Al-Mukarram ndak apa-apa. Kali sekali nak. Kadu irup sendeq man. Kadu sehat sendeq man. Sakit. Nah, iya yang jauh oleh ngaji ni. Lamun bahasa Arab, hus hayatik qabla mautik, hus sehatik qabla saqamik. Sehingga mangkin demi molek ngaji napi basim, kadu irup sendeq man mati. Kadu sehat sendeq man sakit. Lamun iya menget inaq tuan, dem yaq gemes jari dengan bejigar. Iya wah ilmu nani mangkin. Apa jam mau ngaji baru? Kadu irup sendeq man mati. Kadu sehat sendeq man sakit. Karena mati kance sakit pasti tiaq idap. Pasti tiaq, mangkin jelasan niki silaq. Nah, atas san tebeng irup jelo ni, sehat jelo ni, yaq sambut dengan ucapan alhamdulillahirabbil. Bareng-bareng, alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kita aturkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menjadi toladan kita, yang menjadi ikutan kita, yang akan membimbing kita menuju bahagia dunia dan akhirat. Maka kalau pelungguh ingin senang berjumpa dengan Nabi, sering-sering SMS dan telepon kepada Nabi. Inaq imok beketuan, "Ni naraq telepon Tuan Guru." Niki silaq. Maka lamun nelpon juk Nabi, ndeq kadu talipon. Berembe tat telpon Nabi? Lewat bersalawat. Bareng-bareng, alhamdulillah. Karena ni lingsir-lingsir harus meni tat pengaji niki silaq. Di tahun kene niki silaq. Harus bersalah. Ah, muq mangkin. Di ndeq bae araq bocong-bocong. Harus selapuq nguit biwis. Base Bodak biwis. Ladan niki silaq nggih. Sallallahu ala Muhammad. Harus inaq, timaq jaq lalo kincu ndin kembe-kembe niki silaq. Karena araq bebalu toaq ndin bani lalo kincu nen. Kenyeken saq selawat kene sallallahu ala ndin bani kene Muhammad. Muhammad. Oh, niki silaq. Karena ndin bani lalo kincu nen. Nah, nani teh kincu men selawat juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, bareng-bareng cuma dua syarat dengan selawat kadin saq teterima. Pertama, bihurmatin, dengan penuh rasa hormat. Yang kedua, biniyatin, dengan penuh rasa niat untuk berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, korbanan kincu nggih, ingat-ingat niki silaq. Awas naraq ngangak-ngangak nah niki silaq. Demen kene emu, emu niki dene, niki silaq. Din bani lalu kicunan. Nah, kita sama-sama mangkin nggih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Asyraqal badru alaina. Fakhtafat minhul budur misla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Lagi sekali, ya Nabi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pelungguh tiang kan ndeq ngerti tahun baru. Apa tahun baru no? Ane tahun baru ah. Si penting baru. Napi saq pebaru? Pacut baru. Imanet baru. Akhlaket baru. Dendeq syarat kance ngaji, senine baru. Ndeq naraq saq meno. Harus iman baru, sehat baru, kesenangan baru, ibadah baru yang lebih baik daripada tahun saq uiq. Karena kembeq, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, senditman ngaji juk ketu lalu araq due penyebab manusie ndin mele ngaji, ndin mele tobat, abot sembahyang, zikir ndin mele, besedekah pelit. Atau doang taon. Lamun wah manusie dait penyakit tenin, due penyebab saq paling beleq. Penyebab pertame, nisyanul maut, melupaan diri santan yaq mate. Inget-inget inaq. Saq entat tetep bilang jelo niki kadim saq pacu, aksiru zikrul maut. Lueq-lueq inget yat ma. Iya, yat inget mangkin. Eni saq ngaji-ngaji ni anu lueq ni inget diriin mate, sin perasaq diriin masih bajang. Sin merasaq diriin yaq bau merariq malik laguq ndin araq dengan dateng midaq. Bekincu endah entan ndin iniq dateng. Inget-inget wah toaq. Wah ndin araq dengan kanggoq. Wah ndin araq dengan kanggoq. Nah, iya tak berpikir mangkin Bapak. Lamun mele pacu, jurus pertame inget ma, inget ma, sugih ma, jeleng, mokoh, kurus, apalagi saq congang. Iya juluan. Nah, lamun ite bajang, lupaq mate dit kembe-kembe. Nih, ite saq toaq-toaq nih. Wah, bayung nyayak. Wah ndeq naraq beduit ape-ape, mele tirup ngoneq doang leq dunie niki. Ie penyakit saq paling beleq, amput abot ibadah. Nane nina, lamun mele rajin ibadah enggaq nunim. Anden inaq imo karanan. Inaq imo kemati ni kene diriq im. Maka dendeq teperinget siq ustad. Nanda Al Mukarram Ustad Dedi cukup pelungguh. Lalu sembahyang tu, ya mati ni kene diriq im. Maka mangkin berprinsip, ndeq kalalu ngaji laun ma. Bareng-bareng. Ndeq kalalu ngaji laun. Ndeq ka sembahyang laun. Ndeq ka tobat laun. Coba ie base. Ndeq wah teperinget siq dengan lain. Sudah, sudah. Timaq endeng-endeng pengajian, belum tentu niaq bau tame. Laguq mangkin inaq enggaqan base. Ya kan ndeq lalu ngaji bareh mati. Pelungguh bebase leq diri mesaq. Hasibu anfusakum. Mari kita hisab diri kita di tahun baru Hijriah ini sebelum kita meninggal dunia. Nah, ie yaq mekadu inaq. Sehingga ditulak tetenaq siq dengan lain. Inaq imo kenteq lalu ngaji ndeq. Coba menget kan, inget mati inaq imo. Maka peringatan mengingat mati ini masih jelas, Ibu? No ngando teni. Masih jelas? Dendeq loyo. Harus seneng. Eni ngaji leleh. Engkah leleh inaq. Harus karena napi syarat nina, ingat-ingat bahwa iza ahsinu fastabsyiru. Lamun ngaji harus seneng. Harus sehat. Ni kanggo ngandut-ngandut. Eni, mohon maaf, kenyeken ngaji, enggak nentan. Demen assalamualaikum doang basen tuan guru langsung kena. Heh, huni niki sini. Demen lepas salam yaq tutuq jaq seger. Kenyeken ngaji jaq leleh. Leleh. Ah, Masya Allah. Nah, ie tak berpikir mangkin inaq. Nah, tiang dateng ini untuk memberi semangat sama pelungguh niki silaq nggih. Nah, mangkin kade sandiq leleh, engkah awas leleh-leleh nina niki silaq. Leleh unit kene niki silaq. Maka bareng-bareng istighfar kepada Allah, semprak ati, kadin saq setan, saq gode, tedep, entan niki silaq, bareng-bareng sempak nisi istighfar. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Lagi sekali. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal alamin. Aneh, seneng mina? Timaq jaq lapah seneng bejulu niki silaq. Kade saq seneng inaq. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga leq awal tahun baru niki ite persiq zahir, at persiq batin atas dosa saq wah gaweq taun uiq. Inaq pokok masih irup, tao meleng penenteng. Demen kelemaq meleng, pasti gaweq dose. Enggaq ente maba telah gaweq dose ni lamun wah tedem. Pokok meleng jaq pasti miaq gaweq dose, minimal raos dengan. Dagang sayur liwat mokoh laloq kebeleq bui tenuni niki silaq. Lengeq laloq montor dengan, montor ceketer unim. Pokok ndeq miaq betelah pinaq dose lamun ndeqman tedem. Nah, lewat perayaan tahun baru Hijriah niki, tiang pelinggih de senamian, tedait siq penyakit saq kedue nun, lupaq dose. Iye penyakit manusie saq paling beleq. Nisyanuz zunubi, lupaq saq entan wah pinaq dose. Dose. Ndeq ndoq inaq. Selapuq wah pinaq dose inaq. Inaq tuan, bapaq tuan. Inaq toaq, bapaq toaq. Selapuq wah pinaq dose. Sehingga mohon maaf Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, ie ampoq tesuruq saq tesebut aran tobat. Napi naq? Tobat. Karena ie lueq laloq dose. Karena penyakit manusie saq paling beleq tegode siq setan. Wa hum yahsabuna wa annahum muhtadun. Mun paran diriq paling alim, paling penter. Kembe lalo ngaji juk Ustaz Dedi, penteran aku siq nie. Teketuan rukun sembahyang muq 18 uni. Subhanallah. Ndeq ngerekeng-rekeng ngeni naq. Mohon maaf. Anu lueq laloq ndeq taon. Sehingga napi unin pepatah yang tiang sampaikan hari ini, manusie ndeq taon diriq enges atau lengeq, nyonyong atau ndeq, wah congang atau ndeq, harus segitaq diriq langan kesene. Ape base te kesene? Meke ape kesene? Kace. Oh, kace, kace. Kace ape kesene, inaq? Oh, juluq kadin saq jelas ni, kadin saq jelas. Bare ni, uning ngangaq niki sinaq. Kace atau kesene? Nggih, ape yaq kadu? Kace. Kace, nggih, kace juluq. Sepakat juluq, kace atau kesene? Kaca, kaca. Ndeq tetaon diriq te inges atau ndeq, lamun ndeq bekace. Side inaq, berembe-rembe tama bepupur, harus kadu ka. Pasang kincu beka. Araq dengan ngaji tu Bali. Jelo Jumat saq juluan. Bebalu nganak sekeq badeqne tuan. Tu julu taon solen. Entah niki sila. Laguq lupaqan kadu kace, telin kadu alis. Karena ndeq kadu kace. Nah, inilah pelungguh. Lamun kayun diriq, taon diriq menges ndeq tendeq, harus lueq-lueq bekace. Nah, begitulah dalam agama. Anu lueq tot salaq sembahyang. Lamun wikan, lesai-sai bepekayunan, kadim saq taon diriq, wah salaq ndeq dalam ibadah, wah kenaq ndeq dalam ibadah, harus kereng-kereng bekace. Mbe langan bekace? Lewat majelis tak atau lalu, makanya lalu ngaji ni lalu bekace. Lalu ketuan siq dengan mbe mulai, lalu bekace. Mbe lemaq bekace, tu Ustaz Dedi. Kok bekace? Kadet saq taon diriq salaq kance kan kenaq. Lamun mandeq ngaji naq, mut paran diriq paling kenaq doang. Mut paran diriq paling ngetok doang inaq. Sementare anu lueq lalu kurang. Dendeq man sembahyang. Sembahyang doang anu lueq salaq. Rukuk belum tentu kenaq. Petehe belum tentu kenaq. Sering tiang sampaikan ini. Araq bedueq jamaah haji wah pire kali, pituqan kali. Umroh tiap taun inaq. Toaq inaq. Laguq jujur niliq. Maaf, Tuan Guru, timaq jaq meni pakaian, ndeq keman dait kunut jengke nani, niki silaq. Nah, ini contoh bagi kita, anu lueq laluq dim dait. Ie entah mandeq lumbar ngaji, dim taon diriq im salaq kance kenaq. Mun paran diriq im kenaq doang. Inget inaq. Lamun tandeq peririq diriq teleq nani piran inaq. Karena kehidupan tiang pelinggih senamian niki lagi sebentar akan menghadap kepada Allah melalui jalan yang disebut dengan kematian. Kari sekediq inaq. Aneh di akhir-akhir hidup ini, nah, araq due yaq tunas mangkin sesuai dengan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wala ya'udu umruhu fil maksiat." Meno taq gaweq maksiat. Yang kedua, "Wa yajtahidu fi taatillah," wah mulai sungguh-sungguh taat kepada Allah. Syukur araq jelo Ahad, jelo Sabtu niki, jelo Sabtu tam lumbar ngaji, kadi jaq mbe leq miaq lalo bekesene inaq. Mbe leq lalo bekesene bapaq. Laguq iniq seabot lalo bekesene. Payu uleq-uleq juk alam kubur, perongeng-perangeng. Karena kembeqn ibadah samut gaweq lueqan salaq. Sehingga hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi maknanya hijrah niki? Bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhajir man hajara ma naha anhu Allah, maka ma nahallahu anhu." Maka dengan saq hijrah niki adalah dengan saq mulai tinggalan napi saq telarang isiq Allah. Mangkin inaq, araq telu yaq tiang tunas sama pelungguh. Kadit saq sere toaq, sere beleqan, sere toaq, sere, sere toaq, sere, sere toaq, sere sere toaq, sere bahagi, sere toaq, sere susah. Menin doang tu balik. Enggak men pikiran, ya muka mace aja, aja jangan cukaq aku niki silaq. Ane mati bipiro nek katukaq niki silaq. Nah, ini bahaya, Ibu. Kadit saq irup niki, kadit saq sere toaq, sere seneng. Sere toaq, sere, coba lalo ngaji, seneng ngemina. Ai, niki silaq. Coba tu balik jaq melengo doang tu nina. Kita tolang komak, juk yak eten niki silaq. Maka lewat ngaji ini, pelungguh de senamian, kadit saq sere toaq, sere bahagi, sere toaq, sere sugih. Apa saq sugih? Sugih ati. Ni naraq dengan toaq yaq kadu emas, yaq ni naraq. Ni naraq dengan toaq yaq kadu keriun, ni kasaq nina. Maka si penting, sere toaq, sere sugih ati. Seneng tina. Tenang tina, bahagia tina. Lamun dateng juk majelis ilmu, lamun tetep lalo ibadah, kance engkah gaweq maksiat. Napi yaq gaweq, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang pertama, nadiman ala zambi. Coba mangkin enget dose saq wah gaweq. Deme muah enget, nyesel atas dose saq wah gaweq. Nah, mangkin inaq, kesempatan saq solah niki, yaq tenaq nunduk semendaq. Deme saq nunduk keno, eto to menget dose ape saq wah gaweq. Tiang mangkin saq besongkoq inaq. Luah bajang inaq. Side masih wah dedare inaq. Wah dedare inaq. Inaq tuan wah dedare. Wah nemin. Wah nyeloet. Kedaitan bapak. Ani saq toaq-toaq ni masih wah nyeloet niki silaq. Lamun ite nyeloet zaman nani kan HP siq nyeloet. Lamun nie jaq etip mun ponggoq lain. Inaq. Teponggoqan etip naq tuan, telepasan etip. Memang senyum ku berikan. Teu niki silaq. Masa lalu mereka niki silaq. Ini mah laeq inaq. Laeq. Laguq wah tecatet siq neneq inaq. Enget-enget dose saq wah gaweq nina, wah tecatet isiq neneq, timaq jaq laeq. Enget-enget inaq, neneq bebase kene, "Yae." Laguq wah tecatet siq neneq. Niaq, ndeq niaq bau tehapus, lamun ndeq pelungguh hapus dengan bertobat kepada Allah. Nah, ie gune dateng ngaji, lalo tobat. Dateng ngaji, lalo peririq diriq base. Karena enggak-enggak tobat, saq begitu pelungguh jalan dari rumah, walau seperti Gunung Rinjani dosa pelungguh, lamun ngaji teduq. Enget-enget inaq. Syarat dengan ngaji Apa inaq? Syarat dengan ngaji tat. Siq kedua ngen. Araq dua pokok ngaji nah. Tedoq ngendang. Enggak, enggak, nuan dinara saya ngeraos-raos ndeq inaq. Tedoq ngen. Kance serminan guru. Julu doang andang. Timan berembe-rembe taleleh ceribinanan bae niki silaq. Maka apa basen Sayyidina Umar? Sendeq mam dateng bale, berembe pun dosa muah tahapus sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadu minaq? Sadu. Engkembe bales. Maka mangkin lamun sadu, setiap jelo Sabtu nu, yaq lalo persiq dosa. Yaq lalo apus dosa, yaq lalo periri ibadah saq salaq. Karena kembeqin Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, purut saq masih irup, iye tot yaq teicanin kesempatan tobat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tubu ilallah qabla an tamut," yaq tebareng-bareng tobat juk Allah sendeq teman ninggal dunia. Enggak, enggak konsepen mangkin tobat juk Allah sendeq teman ninggal dunia. Makanya mangkin kadit saq dendeq tuk lalu sit paran diri. Akena menunduk sejenak. Karena ini bulan Hijriah, kemarin tiang ngaji ada 1000 lebih mungkin yang datang hari Jumat kemarin tu karena tahun baru Hijrah, Bapak Ibu. Maka hari ini tiang tunas sama pelungguh. Ad bareng-bareng nunduk semendaq. Dalam nunduk pelungguh nitu, pelungguh inget dosa-dosa pelungguh. Nanik ni bejigar, laguq laeq wah hingga sebedaya. Tetep inaq uah doang gaweq ni naq. Ni naraq dengan ndeq uah pinaq dosa. Coba mangkin semua, termasuk tiang, kita ingat dosa-dosa kita yang pernah kita lakukan, agar hari ini di tempat yang mulia ini kita sama-sama menghapusnya di majelis yang kita cintai ini. Boleh Ibu jelas uning gini naq? Berarti yaq nun? Yaq nun? Awas araq setepang-tepang niki. Lamun tesuruh nunduk-nunduk, mu enget dosa. Maka liq itu tem nohon juk Allah. Ya Allah, ampuni dosa. Demi menget dosa menu ninaq bebasa dalam atin, "Ya Allah, ampuni dosa saya." Jelas uning ke ninaq? Jelas uning? Dawak sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama, "Ya Allah, ampuni semua dosa hamba." Bareng-bareng, "Ya Allah, ampuni semua dosa hamba. Ya Allah, ampuni semua dosa hamba." Al-Fatihah. Saq kedua, demit wah inget dosa, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mustaghfiran lima sabaqa min zunubihi. At bareng-bareng istighfar atas dosa sawat gaweq. Yang pun tesuruh istighfar minimal 70 kali sejelo semalam inaq. Berat tu nini naq ikuk. Ndeqen berat inaq. Ingga subuh 15, ingga zohor 15, ingga asar 15, ingga magrib 15, ingga asar, ingga isya 15, 15 kali 5, 75. Maka iye keluiq tiaq tobat. Purut saq masih irup. Ingat-ingat, purut saq masih. Kan purut doang inaq. Anden tenaq lalo ngaji, purut masih sehat, tek lalo ngaji. Purut masih irup, tek lalo ngaji, purut bedoe kepeng yaq besedekah. Pokok saq masih tao lampaq, yaq lalo ngaji. Apapun cobaan, purut masih irup. Kan ini dengan inaq, purut masih sehat, lalo harian. Coba akhirat tok boyaq inaq. Mohon maaf, Ibunda tiang, mungkin terlalu jauh tiang sampaikan. Terutama kita yang sudah tua ini, at boyaq dunia jari kapat. Saya tame nasi setengah piring inaq. Yam kelur daging penyakit kolesterol nu ninaq. Wandin bau inaq. Wah, at boyaq araq sesuap, due suap, telu suap. Em kembe yaq paksa diriq melalu boyaq dunie. Aneh inaq, mohon maaf. Em beli londres, embe melaiq. Embe melaiq belondres. Em jauq kepeng lueq jari kapaq. 10.000 doang wah cukup inaq. Karena yaq beli menyo, menyi menyo wah nyenar angen. Yaq kelor es krim sakit. Aneh, beli es krim maraq kanak, sakit. Tesuntik jok dokter, "Eh, dan kami sakit na imuk, wong takut es krim." Maka ite saq wah toaq ni mangkin lueqan ibadah. Lueqan ibadah. Kereng-kereng lalu ngaji dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga saq ketelu basen ulama, "Wal mujtahidun fi taati rabbih." Mulai pacu-pacu taq sembahyang. Sembahyang pacu. Bareng-bareng sembahyang. Ngaji pacu. Bareng-bareng. Ie tamaq juk dalem ate mangkin. Karena tiang mau ngaji agak santai hari ini. Kade saq sembahyang pacu. Zikir. Istighfar. Lalu ngaji. Due kali tekadu pacu-pacu, ndeqn pacu inaq. Pacu-pacu. Enggaq bas, ak pacu-pacu lalu ngaji sendeqman mate. Ak pacu-pacu sembahyang sendeqman. Ak pacu-pacu tobat sendeqman mate. Ak pacu-pacu ibadah sendeqman mate. Yang tua dengan yang muda sama risikonya mati. Ni naraq demen toaqan juluan mate, demen bajangan murian mate, ndeq inaq. Pade inaq. Maka, nah, inilah kita yang harus kita robah di tahun baru Hijriah niki. Jelas, Ibu? Jelas? Jelas, Bapak? Alhamdulillah. Lamun wah ngaji, dendeq tegel HP, dendeq tegel rokok, dendeq tegel selain-lain. Cukup kita dengarkan apa kata Tuan Guru, pandang apa yang dijelaskan Tuan Guru, siapa tahu demi tulik, ia tetap tebeng cahaya ilmu dan cahaya makrifat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ilmu jaq, kembeqen, sai-sai bekeh kenyeken ngaji, maka sampin mate yaq jari dengan bekeh. Bekeh, wah, Tuan Guru doang din patiq, kaling Amaq Ico kian patiq niki silaq. Kapil kaling Amaq Iro kian patiq niki silaq. Iaran dengan keras ate. Ia ampun dateng ngaji kadit saq lemah ate. Nah, tunas mangkin sendeqman lanjut, tebareng-bareng bedoe. Mudah-mudahan tiang senamian saq ngaji jelo niki, kadit saq teicanin tame surge, dijauhkan dari nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir zunubi fa innaka ghafiruz zambil azimi. Bareng-bareng. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir zunubi fa innaka ghafiruz zambil azimi. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sehingga ite saq toaq niki ndeq perlu gaweq amal saq lueq karena wah balung di naraq. Lamun wah toaq inaq, mohon maaf, yaq paksa diriq sembahyang 50 rakaat baraq dengan lain, wah sakit teking. Yaq zikir lueq-lueq, wah lelah laloq. Tebalik inaq, mun tenaq zikir jamaah malam Jumat. No sekali zikir sampai 2000, 1000 inaq. Baru mulai ya, la ilaha illallah. Dia men, ya, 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 ya. Oh, ni wah lelah inaq. Wah lemes setinaq. At sembahyang lueq, wah nyayak bayung. At zikir lueq, wah ya, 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 ya. Silaq, am rukuk lueq baraq dengan sakit teking. Nah, berembe yaq tentani naq, lamun ite saq toaq ni, timan jaq kediq yaq amal, gaweq amal, laguq solah tat gaweq. Timan jaq laguq araq dengan inaq, anden tuan guru, kade saq kediq laguq solah tat gaweq, nunin beketuan. Ape kene munin? Anden sembahyang Zohor due rakaat, nunin silaq. Nin bau bapak, tetep empat rakaat. Nah, tak yaq sampean mangkin, temulai leq taun baru niki, at pesolah amal timan sekediq. Inget-inget inaq, at pesolah amal timan sekediq. Makanya araq telu syarat inaq. Kadit saq amal niki teterima isiq Allah. Pire inaq tuan? Pire inaq? Pire? Pire bapak? Telu. Telu yaq gaweq kadit saq teterima amal isiq Allah. Baik ngaji, baik sembahyang, lebih-lebih sembahyang. Saq telu niki harus setiap gaweq bareng-bareng. Saq pertame, fata'anna fiha. Oi, oi, mare ngeraos julu. Ape jaq raos? Padahal kenyeken teceramah masih ngeraos. Goyo tandeq tegur. Sudah, jangan, jangan, jangan ganggu orang. Dendeq wah raos ape-ape julu anak. Karena tiang inaq meneng atau ndeq, ya tetep kamu amplop tiang. Laguq kadin saq araq lah mauq ngaji. Silaq bae meneng atau ndeq, wajib tetep ngamplop inaq. Laguq kadin saq araq kenet ngaji. Muka mele jogang-jogang, beb, beb, assalamualaikum, uleq wajib tuluan amplop. Laguq kadin araq mauq ngaji side. Entah tiang doang mauq amplop. Side jaq dinaraq amplop. Ite berpikir, anu jamaq-jamaq mun tiang jaq inaq niki silaq. Kadin saq pelungguh ngaji araq maknen, tiang nyampean araq maknen. Kadin saq bareng-bareng tame sur. Kadin saq bareng-bareng inaq, dendeq saq tiang doang. Inaq imo kem kemene tame, wan ngeraos. Maka ini yang penting. Yang pertama, boleh saya berdiri nandang, eh? Kadin saq bau seriusan dengan-dengan niki. Yang pertama, fata'anna fiha, basen ulama. Kadit saq tenang gaweq ibadah. Ngaji tan, bareng-bareng ngaji, sembahyang, zikir, istighfar, ibadah. Nah, iye julu. Lamun ngaji ndeq tenang, ndeq miaq mauq ilmu. Lamun maq sembahyang ndeq tenang, ndeq miaq khusyuk. Maka leq dalem sembahyang tesuruq tenang. Penenteng ten, kentok, biwih, naen, awak, bareng-bareng. Dame anak. Kali sekali, lamun sembahyang kadin saq tenang selapuq. Penenteng, bibir, kentok, ime, naen, awak, tenang. Karena lueq dengan sembahyang, penenteng tenang, kentok ndeq tenang. Allahu Akbar. Lalu dengah apa ente unin kedit tu taun. Anu lueq dengan inaq ndeq tenang. Subhanallah, penenteng tenang, ime ndeq tenang. Allahu Akbar. Ngaok endah entanan. Lueq dengan kadang-kadang awak tenang, penenteng kance biwih ndeq tenang. Kenyeken sembahyang, solen jeluq pari. Muq liwat manok muq, shh, shh, uni niki silaq. Subhanallah. Karena emben kecengor kecanger, emben biwih sendin ini meruk-meruk. Allahu Akbar. Shh, shh, uni siu manok. Maka dia tetebeng tenang isiq Allah. Maka harus tenang. Naen kadang-kadang dintenan semayang subuh inaq berangkat. Mana dalil? Maka harus tenang. Jelas uning keni naq? Jelas. Belajar tenang. Penenteng tenang. Embe aran penenteng tenang? Kenyekem saq mulai kene Allahu Akbar. Demem bebase kene. Papang saq sembahyang ada ngebat. Sawo sopo pakum siap. Bapaq andang julu inaq tetep menghadap kiblah. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati. Kita hadapkan muka kita ke hadapan Allah melalui Ka'bah. Bareng-bareng. Batin. Begitu Allahu Akbar, maka pandangan harus ke tempat sujud. Ndeq kanggo kecengor dan kecangor. Karena napi saq mum serminan, ie mum pikiran. Tiang inaq uwah ndeq khusyuk inaq. Sembahyang te eleq Masjid Hubbul Wathon. Muq rek deleq napi aran sap ketelu taoq inaq. Muq iniq saq kecengor inaq. Mule to doang, muq julu andang inaq. Muq araq tulisan perek kene, "Kutunggu jandamu." Makanya pikiran. "Kutunggu jandamu, kutunggu jandamu." Inaq. Ndeq ini tenang. Begitu juga ngaji, nah. Lamun make cengor kecanger, ndeq ini tenang. Mum serminan emas dak tuan. Apa ni ngeraos kene? Mudah-mudahan bedoe ni. Nah, dendeq kecengor kecanger. Lamun ngaji tetap memandang ke depan, lamun sembahyang memandang ke tempat sujud. Jelas, Inaq? Mulai belajar mangkin, minimal dendeq kecengor lah, Inaq. Karena lewat belo bahas kan dulu ini kisin. Allahu Akbar. Tuh doang indah. Ni sembahyang Allahu Akbar. Tuh, tuh andang ni nah. Apalagi sama mama demen sembahyang eleq sedin masjid. Kan insya Allah gegitaq bebaju liwat. Hei, ini di sini. Maka hari ini, Ibu, salat yang khusyuk, belajar semua tenang. Minimal penenteng lamun kayun tenang, memandang ke tempat sujud. Jelas, Inaq? Allahu Akbar. Menunduk. Dendeq kecengor kecanger. Sampai kapan, Inaq? Sampai taoq pindah. Demen kene illallah, pindah nyerminan juk tejuk. Tejuk, Inaq. Nah, kadang-kadang tejuk, asyhadu Allah. Maka luruskan dia, ihdinas siratal mustaqim. Inaq, asyhadu Allah. Kadang-kadang asyhadu Allah. Karena dengan pancing lindung. Maka luruskan dia, pandangan dia mengatakan, "Luruskan, berikan saya jalan yang lurus." Jelas, Inaq? Dengan taek menu serminan niki, malik nunduk, Inaq. Sampai terakhir salam, baru kembali lagi bahwa kita memandang yang lain di tinggal sembahyang. Ini kehusyuan lewat penenteng saja yang saya bahas hari ini. Yang kedua, Bapak Ibu jamaah yang watasabbata, dendeq jelap-jelap. Sembahyang jelap-jelap. Ngaji jero matin ya oleh. Zikir la ya oleh. Ngaji jero matin ya oleh. Maka sembahyang ni pelan-pelan. Dendeq nyerepak-repak. Ya ampun miaq teterima isiq Allah. Ya ampun araq, Inaq. Allahu Akbar, tabe anak. Subhana rabbiyal azim. Kan telu kali, Inaq. Telu kali pira, Inaq? Telu. Kade sakerhun, Inaq. Dan yang benar, Bapak Ibu, kembalikan ke posisi yang semula. Lamun ruku niki, Inaq, harus otak pade kance bui. Eni maka-makaan sembahyang. Allahu Akbar. Semele-mele ndeq sempurnean ruku. Maka kenyekem bebase kene, "Sami Allahu liman hamidah," Harus melurusan awak selurus-lurusnya. Karena lueq dengan sembahyang, "Sami Allahu liman hamidah." Entar kau ngentut. Ndeq wah sampai tae. Yang pun tekican sakit teke. Coba jelas-jelas. "Sami Allahu liman hamidah." Rabbana lakal hamdu. Petepengen julu. Dendeq saq ndeq bani nganyek. "Sami Allahu liman hamidah." Oh, ini betul. Maka dia neman sempurna, dia kanggo jelap jel. Dia sepewah pada telu kali napi aran Subhana Rabbiyal Azimi, telu kali Subhana Rabbiyal A'la, petihe harus tutuq, selapuq harus tutuq inaq. Wah bedoe jari bates tutuq. Ndeq kanggo yaq nyerepek rep. Saq ketelu, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahsana. Kadin saq solah-solah entah. Petihe solah so. Bareng-bareng petihe. Rukuk. Sujud. Iktidal. Nganjeng. Aman sembahyang. Karena jamaq-jamaq tetep nganjeng. Dan dengan saq paling makruh sembahyang itu nganjeng santai inaq. Allahu Akbar. Karena lueq dengan meno kati. Mohon maaf no, karena bajang kena ita nenina. Allahu Akbar. Jamaq-jamaq baraq dengan boye gansing di sini. Ya Rasulullah. Maka at mulai mangkin karena ite sawah toaq mulai pesolah-solah. Jelas, Inaq? Side ite sawah toaq ni ngaji solah so, sembahyang, zikir, istighfar, sedekah. Nah, iya ya boyaq mana? Selapuq dengan mele solah. Dendeq solah dunie doang, at belajar solah akhirat. Alhamdulillah. Nah, majelis taklim nikilah iye langat yaq pesolah. Iye langat yaq pesolah. Inget-inget inaq. Dendeq bae ndeq dateng ngaji. Maka di permulaan tahun baru Hijriah niki, tiang mau kasih pelungguh moto, arti semangat lalo ngaji. Mele ndi, Naq? Mele dah? Araq telu semangat lalo ngaji. Tiang tu sekotong tempat nyanyian lah. Jeng, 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 muni niki silaq. Nyanyian niki anu jamaq-jamaq. Panas lalo ngaji, ujan lalo ngaji, sakit lalo ngaji, sehat lalo ngaji, sampai mati lalo ngaji. Bareng-bareng, ujan lalo ngaji, panas lalo ngaji, sampai mati lalo ngaji, sehat lalo ngaji, sakit lalo ngaji, sampai mati lalo ngaji, seneng lalo ngaji, susah lalo ngaji, sampai mati lalo ngaji. Iya ya kadu mati. Insya Allah, lamun tiang kadu niki, pertame, kadin saq rajin niki, enget saq entan yaq mati. Si kedue, enget saq entan lueq dosa. Iya, yaq jaq uleq mangkin. Inget, yaq mati. Anu lueq dose. Araq due yaq jauq mangkin. Yaq mati. Anu lueq dose. Ande mamele bejigar, bekeh, yaq mati. Ande mamales sembahyang, anu lueq dose. Maka ilmu yang dua ini cukup kita tahun baru hijrah. Iya, wah kadu mangkin. Ini teperenget siq dengan lain inaq. Due yaq kadu aneh. Tetunu ni nanak sabelon nun base. Aku yaq kadu mati. Deka gemes gawe maksiat. Deka gemes males ibadah. Si kedue, anu lueq dose, ndeq yaq gemes sombong, ndeq yaq semet meno meni, karena aku paling lueq dose keleq kuang mayung basen pelungguh. Tiang iyo neq ngeraos inaq, leq dunie ni aku paling lueq dose, ya Allah. Dendeq bae merase diriq ndeq naraq dose. Maka ilmu paling tinggi di bulan Muharram itu adalah ingat dosa, ingat mati. Ingat dosa, bareng-bareng, ingat dosa, ingat mati, ingat dosa. Kali sekali, ingat dosa, ingat mati, ingat mati, ingat dosa, ingat dosa, ingat mati, ingat dosa. Alhamdulillah. Iya, tak ngaji niki silaq. Nah, mudah-mudahan pelungguh de senamian di tahun baru Hijriah ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih bagus daripada tahun yang kemarin. Amin. Mudah-mudahan umur kita lebih panjang, lebih bagus, lebih barokah daripada tahun kemarin. Amin. Mudah-mudahan rezeki kita lebih luas, lebih lueq, lebih halal, lebih barokah daripada tahun kemarin. Amin. Mudah-mudahan kesehatan kita lebih sehat daripada tahun kemarin. Amin. Sehat kita lebih bermanfaat daripada tahun kemarin. Amin. Sehat kita lebih barokah daripada tahun kemarin. Mudah-mudahan hajat-hajat kita yang belum diberikan tahun kemarin, mudah-mudahan tahun ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana zambana ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton, silaq tobat sebelum mati. Ingat kubur sudah menanti. Kita semua pasti akan mati. Bareng-bareng. Ingat kubur sudah menanti. Kita semua pasti akan mati. Nggih, Ibu, itu saja yang bisa tiang sampaikan. Pelungguh merasakan, iye idap dengan ngaji ndeq ngeraos. Iye idap dengan ngaji ndeq kecengor. Iye idap dengan ngaji ndeq endah entan. Anu maiq inaq, karena atit saq tetembaq. Lamun otak doang kurang inaq, laguq kadis saq tetembaq atit. Nah, tunas kesimpulan pengajian niki kali sekali, lamun ngaji niki enget-enget ngendeng kance teduq. Napi naq teduq kance ngendeng. Dendeq leq tiang doang, baruq dimin dateng, dateng tuan guru saq gemes senu niki silaq. Saq lain-lain jaq mulai ne dantan niki silaq. Kadep saq sai pun kance ngaji, aku lamun kuah ngaji ndeq kang ngerokok. Aku lamun kuah ngaji ndeq kang ngeraos. Aku lamun kuah ngaji ndeq kang gawe ape-ape. Maka itu prinsip. Kadis saq bedoe prinsip karena kita mau beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu saja yang bisa tiang sampaikan. Tiang tidak ikut sholat karena tiang harus ngisi ke Lombok Timur. Nanti tiang sholat di tempat lain, kadis saq dendeq terlambat. Karena tiang ngejar mangkin dari Lombok Timur, Pringgarata, Pringgarata Pagutan. Nanti terakhir malam di Pagutan, tadi subuh niki tiang ngisi di Menteang namanya nggih. Hanya lima lokasi hari ini. Terima kasih atas undangan Nanda. Laguq ni jamaah ndeqman araq dateng juk majelis sekali-kali. Sampai tiang bilang sama jamaah, "Mbe saq piran bejanji jok mobil eno?" Ah, kongkosan. Ah, pokok saq taon taoq. Oke. Nih, bani kongkosan minaq. Kebetulan lemaq jelo Jumat, kami mengadakan santunan anak yatim 200 orang. Mun bau jaq hadir. Kadem saq taon taoq. Ah, masih juaq ti mama ndeq hadir, tetep jaq hadir 1000 dengan. Laguq kadet saq silaturahim. Oh iya, toq anak kekenun. Base niki silaq. Kadem saq lemaq, andem juk rumah sakit kan, ndeq mulaq jauq tipah kare batame juk baling niki silaq. Laguq mudah-mudahan ndeq naraq sakit niki silaq nggih. Ande lebih bensin, molah juk keto kene berutang juluq laun tiang sauran niki silaq nggih. Anu ruan tiang niki silaq. Nah, silaq kalau pelungguh kayun, kita silaturahmi. Kalau tiang ya artinya karena tiang sendiri yang ngajar di sana, alhamdulillah berkat doa pelungguh ndeq uah kurang leq 1000 kancet ngaji niki silaq nggih. Laguq kade saq wikan, kade saq saling wikan niki silaq nggih. Nah, itu saja Nanda, kurang lebihnya santak ngaji keras memang iye tata saling didik kadet sande bekeh. Karena dengan toaq ni lamun ndeq tesempraken ndeq bekeh, tetepen bekeh niki silaq. Maka saq bani sempraken hanya Tuan Guru Guntur Teker niki silaq nggih. Mun tiang jaq adik niki silaq nggih, adik niki silaq nggih. Enggak ni bani sempraken ngerokok jaq Tuan Guru Guntur Teker. Saq lain-lain jaq tetadeqan niki silaq. Subhanallah. Ngeraos pun enggak ni bani bebalaq tiang niki silaq. Maka tiang ndeq uah mikir, saq meno-meni pokok soh sampaikan kebenaran. Nah, tetampi asih Nanda Al Mukarram, beliau ini luar biasa. membimbing pelungguh. Jaga beliau baik-baik, karena entah generasi kapan lagi ada yang bisa seperti beliau. Ya, kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallah wa iyyakum ila sabilil falah wal muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.